Tini kwrak salo belaino naithotok tei tongthotok khe nukjakha Korbuk bwkhasteni Korbuk Panjiham rwngnokhlao. Chwla tei bwrwi kwbangma football, volleyball thwngjaknai thwngmungrokno twi no chwrai sikla chacholoksa 17 haiya khe ba 17 year ni chwla tei bwrwi sikla chacholoksa rokno kwbangma phekjaknai manwi yakni katirina bagwi jorano katiriwi tonikha. Khoroksa phwrwngnai wngwi Somor Debbarma o kokno sakha, o ground haiya khe ba o thwngnokhlao teibo develop ni samung khainani nangkhu hwnwi bo phwrwngnai khoroksa wngwi bini khuktwi kok kwcharmani. Prostuti nalaimani chwng. Tei tak bwskango jodi kono potte age to corona kwrwi phano khe boys and girls both side Subroto Mukherjee Cup, mane SM Cup wngo. Aboni bagwi kisa ni basic no bono class khai tongkha. Sal bwswk rok romwi class khairijano sir omo hai rok? Omo tabuk to je khela phaiya sak to borok wng sinai. Bwswk tong aboni pore bo lagatar choli tongnai. Omo sara bosor no choli tongo hai practice. Acha, hwnkhe sir, omo hai niyom rok le bomo hai rok thwngjaknai rok wng namo? Niyom khe bo tak under 17 boys and girls, under 17 year. Aboni saka khe wngya ta. Oh, hwnkhe sir, oro thwngbaimani yagulo bo jaga rogo twlangjak thotok? Abo to Tripura o je champion wngnai abo Delhi thana. Subroto Mukherjee Cup to Delhi no bisi bango. Aro thwngnai khe. Hwnkhe tini o Korbuk sub division ni simi boro jaga ma thwngnai, oro jaga ni select hai oro khe ma, oro te tongo, duita block tongo. Duita block o da koita school phai abo saimaya. Hoito tinta phang mano, charta phang mano, duita phang mano, kon thik kwrwi. Pasta phang mano. Joto kola school phainai jemon Jotonbari tongo, Silasari tongo, Basi Chandra tongo, Kwalaksara tongo. Aro ni team phaina khe borok bai khe oro kaisa tournament wngnai. Tournament wngwi je championship wngnai abo. Oro sub division level thwngmani, sub division champion wngkha bo district level thwngmani. Hwnkhe tini oro je chwrai sikla chasoloksa rok je thwngwi tonglaimani borok le o school ni simi da o thwngwi tong? Mo khe sudu jani jani school ni hoitano khelamo. Only for school student. Hwnkhe sir, anini bisingtwi kaisa sub division o omo hai je o ground hai khe bo o mat rogo je omo hai rok je nugwi tongmani abo hai rokno taisa develop ni samung rogo kunu khaijaknai rok to tong nini bisingtwi? Ani bisingtwi to ang to tam khainani tong, ani chwrai rokno develop aswk ta. Hwnkhe nwng as a coach, are ani phesa ang coach hisabe ang tak sana, ano tak equipment kom, ball tol rok kom. Hai ta. Acha, hwnkhe sir nini sinimung khe? Ani bumung khe Samar Debbarma, ang Tripura Football Association ni kaisa member, Korbuk sub division ni secretary. Hambai sir.